¿Las puertas de tus muebles están sueltas, rotas y oxidadas? Con nuestro novedoso kit de reparación de bisagras podrás arreglarlos con facilidad y durará años. Solo alineas la placa de reparación con su bisagra actual y atornillas firmemente. Olvídate de contratar carpinteros y ahorra dinero con Strong Steel. Su amplia placa de acero inoxidable de la mejor calidad lo hace resistente al óxido y la corrosión, adaptable a cualquier tipo de bisagra. Repara tus muebles de manera rápida, duradera y elegante. Lo super recomiendo, yo lo compré en tienda Merli Chile con 50% de descuento haciendo clic en el botón comprar.